media do-an aphan tame akero keparpiklo. Nelitum APHLC ladak Lumbajong a constituency ahin pen kadokave nanglitum media atum aphan kachokha pon mate kadokave nanglitum a media ahoi pen rat dak Lumbajong arat do-an lapen Lumbajong puchot chelo Karbi Anglong arat do-an aphan nelitum ahin pen kachiningri kangtung isi hini alam do, laso pusi nanglitum aphan thaplo. Si kechengsi lake nelitum rat aphan neli kepachini pon kangtung lahelo penap. Ilitum ador kesopik a vote ilitum penap jokpo. Ilitum labangso abangphu Tangvai along komat aphansi itum ingvai nangji ma, ilitum rat atum kechini nangji kenangsot. Lasi ilitum along along ke mai meeting lapuson ke pidun dak apotsi pini media ahoi pensi neli rat along kachiningri ke lahelo. Je Lumbajong arat lapen Karbi Anglong arat angkangpi aphan kachiningri ke lahelo. Non ephong kevangji MAC jitu niki penap vote ilitum jokpo. Labangso vote jokje aphrang iningve ijo dolang. Nelitum arjulonglo la BJP atum ke tangka poisa pen bang kadokave rong rup kebaiji aphan si non kachesik longlo pusi non arjulong. Lasi nanglitum a media ahoi, through media ahoi pen neli kachiningri kangtung abang lahelo. Rong ajo along aname cherok tok pen kedo thekji aphan. Tangka poisa kadokave kebai pen kadokave pen kadokave lahai kepaklem longledetji aphan. Isi la media athengno neli kachiningri kangtung ke lahelo. Cherok tok pen rong arat do-an ta kedo thekji aphan si nangtum aphan pachini ponlo. Tuve het tame nelitum aphan birta nangpalelo, ajo ajo 12 1 baji an ansi bang tangka keron pu alam di. Lahai kadokave mane arjudunlo, lasi rong arat do-an atum nang ke resep nangji. Athema ilitum adet ke kevirpo, tangka poisa keron pen ajok kadokave pensi rat aphan pamangni bomlo. Lasi nelitum dak Lumbajong arat do-an aphan jasemet neli kachiningri kangtung abang ke, ilitum Lumbajong arat luver nangnelo. Pen laso a news ketheklong lapen la through media pen neli kachiningri alam kelang atum an nanglitum sitame mek prangra. Piningve ijo vet dolang. Laso ahut jongsi ilitum la ningve ijo angbong ilitum reset ra kam klemlo pote la ilitum High Court pen case kehaitang. Di High Court pen case kehaitang ilitum la separate voter list selam senang pusi neli media ahoi pen nangtum aphan kachiningri nang. Ilitum jongsi piningve ijo angbong kamatha ilitum hingno dak pen tangka poisa pen petherong pen jongsi itum dolo pulote ilitum la High Court pen kevan tang a order ke langlut chok ateng ko. Lake Lumbajong arat det aphan neli kachiningri kalilo. Karbi Anglong angkangpi arat aphansi kachiningrilo, ningve ijo nangli jongsi ning cheber chip thek pulote ilitum akhei kejok vangji aphan ke lahelo ilitum aresim lo. Lapen hini abang ke lahelo ilitum la longri kep kachojok labang ilitum dak kipu ateng pen di 2.3 along ketok ateng pen ke ilitum khangdun chip unpo. Jongsi ilitum langdam peme pen, mungchi peme pen ningve ijo kere ran ke nangli do chiplo pulote nangli so nangli suchot kali, pirthe sining rure tik ilitum adet itum mesenpo. Lapen nanglitum a media ahoi pen neli kachiningri kangtung pini bang jasemet kachiningri rat aphan. Lasi neli nangtum aphan phaponlo. Nanglitum media ahoi pen kachiningri lahelo Karbi Anglong arat mate Lumbajong arat aphan. Isi kachiningri abang ke lahelo penap vote kejok apor. Ilitum lapuson mane piti kelangno pen keklem atum to tahai nini. Kepachechok, kepachetheng, kepachebohong aphan hedi. Lahai avedet nangji. Ingsamjin pensi itum vote joklong nangji. ining kehang abang pu aphan di. Ilitum ke democracy country, democratic country na apotsi. Lapen la gundagiri akam ke itum klem nangne. Ilitum theklonglo, Bithung along setame di. Hadak kether kehap do. Lason thakthak si non ta, ladak ta kether kehap ason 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 nangdo tahai. Lasi lapuson itum klemkledet nangji. Pini me ejovet lo pusi rat atum komat aphansi aning kangsam ma. Halabangso aning kangsam ateng pen vote papejok longte me nangji. Lahelo neli kachiningri. Lapen nelitum APHLC dak Lumbajong constituency as a president hoi pen neli nangtum aphan chiningrilo, as a candidate hoi neli la Lumbajong arat do-an aphan neli nangchiningrilo. Ilitum la a-PS tin along vote kejok tame ingsamjin pensi itum jok nangpo. Bang a-party nangchebohong ingtung pusitame ili chebohongdundedet nangji. Lapen ilitum ador kesopik a-vote hala a-party kaprek atum aphan le vote kejok kangtung pu atum setame nanglitum puthot matha thura la High Court pen a-order do, ningve ejovetlo, penap baji 7 pen ote itum vote jok pangchengpo, non ghonta ko-ansi dolang. Hala abang helo itum. Lasi edet elongri kechejor akam itum klem nangne. Lasi nanglitum aphan chiningrilo, lapen penap apor vote kejok ingsamjin pen than charbuve pin pen, chebohongdunde pin pen, chechokche pin pen, rong atok arjo anu do-an tame di ingsamjin pensi itum vote jok longnangji, lahelo.